Izo ni intambo n'umunezero vyaranze amasengesho yo ku munsi w'Imana, igenekerezo rya 8 Rusama uno mwaka, aho umukuru w'inama nkenguzamateka nyene iteka Emmanuel Sinzohagera ari kumwe n'umutambukanyi wiwe yifadikanije n'abakristo bo mw'ishengero rya Methodiste Unie, Paroisse Rohero, mu gisagara ca Bujumbura. Mw'ijambo yashikirije, nyene iteka Emmanuel Sinzohagera yamenyesheje abaserukira amashengero ko integuro y'ibwirizwa yerekeye amashengero yimirije kwigwa mu nama nshingamateka na nkenguzamateka, ko rero boshikiriza imyitwarariko yabo hanyuma izokwisungwe mu mpinyanyuro. Yongeye yibutsa abakristo kubandanya bikingira ikiza coronavirus kuko ataho cagiye. Nagomba mfata akanya ko kuremesha abarongoye amashengero batandukanye mu gice cy'u Burundi, kubera ko kuri ino ndwi hariho integuro y'ibwirizwa risubiramwo ibwirizwa rigenga amashengero mu Burundi ryizwe mu nama nshikiranganji. Hama rero nararonse inyandiko nyinshi cyane, ariko kandi nagomba by'ukuri mfata akanya kugira ngo ndemeshe izo ndongozi yuko igikorwa leta mvyeyi yakoze kiri mu nshingano zabo, ariko kandi amategeko arafise iyaca kugira ngo yemezwe, hanyuma nyene icubahiro ayishire ko umukono. Rero irya nteguro bagize izoca igenda mu nama nshingamateka bayige, hanyuma irungikire inama nkenguzamateka ikenguze, hanyuma isubize mu nama nshingamateka batosore babone kubirungikira rero umukuru w'igihugu kugira ngo ashireko umukono, hanyuma itegeko ritangure kuja mu ngiro. Rero nagomba by'ukuri mpumurize bene data dusangiye igikorwa cyo kurongora amashengero, ntibahave basimbwa n'umutima. Turacafise ibihe byinshi, ahubwo mbe ndabasabe baze begeranye intererano zabo kugira ngo baze babishikirize inama nshingamateka na nkenguzamateka, hama rero baze bavyige neza kugira ngo haze hasohoke itegeko batanzemwo ivyiyumviro kandi riza gushigikira ibikorwa vy'Imana. Nagomba by'ukuri guhumuriza abarongozi b'amashengero bagenzanje bahumure, leta mvyeyi, leta nkozi nta mugambi ifise wo gusambura canke konona igikorwa c'Imana. Ndangirize kuri kino kintu, corona bavukanye iracariho, nubwo uno munsi utubona nkaho umenga byaheze, nta nivyo tukitaho. Sinibaza yuko n'abantu bamwe muri twebwe duretse no kwipimisha, ubu dusigaye tunagumbirana, dusigaye tunaramukanya, ariko kandi twibukanye by'ukuri, twibukanye iracariho, haracibonekeza amaka amwamwe ya corona. Kubw'ivyo tubandanye ntiduhave dusanga muri uko kudeburura usange byagoranye, umuntu arahasize ubuzima kandi twari mu bihe vyiza aho by'ukuri turiko dusa n'abari ku musozo wo kukirangiza. Rero nagomba by'ukuri nsubire ntera kama abarundi bene wacu, ntiduhave dutwagwa n'aka gahengwe kahari, hama rero dusange twasubiye kwandura no kwanduza abandi. Tuvyitwararike, twipimishe, n'ubu biracari ku buntu kugira ngo vy'ukuri twame tuzi ko amagara yacu akomeye. Mu nyigisho yahaye abakristo bari bitavye ayo masengesho, umukuru w'inama nkenguzamateka asanzwe aserukira imbere y'amategeko ishengero Methodiste Unie mu Burundi, yashimikiye ku gukora ivyiza kuko mu mpera tuzoshimirwa no kubandanya dukorera Imana kuko ihemba neza.